Пӧрмоз гужем ӝыт, тылобурдо чыртыку. Чиге вылэм пинал сюлэм эшъёс тодэ лыктыку. Ой, кезьыт ук, кезьыт ук, лымы вылын сылыны. Яратӥськод ке тон монэ, сюлэм бордад ӟыгырты. Холодно, ой, как холодно на морозе пикнике, если милый не сумеет губы лаской обогреть. А? Ой-ой-ой, кезьыт ук, кезьыт ук, лымы вылын сылыны. Яратӥськод ке тон монэ, сюлэм бордад ӟыгырты. Яратӥськод ке тон монэ, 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 сюлэм бордад ӟыгырты. Хей! Кузпалъёс Лия но Дмитрий Лекомцевъёс но Павел Шкляев. Павел Шкляев таиз арганчиослы чебер нылаз ӧз на шедьты, угось арганзэ золгес яратэ. Озьы-а? Озьы, озьы. Та коллектив «Заволокин нимо «Играй, гармонь» калык куспо конкурсын вормисьёс луо. Тау карон сётӥськомы кузпалъёслы Лия но Дмитрий Лекомцевъёслы. Озьы ик тау карон Шкляев Павел Геннадьевичлы. Туж бадӟым тау тӥледлы. Нош али сцена вылэ ӧтиськомы Эгра нылъёсты, кивалтӥсез Попова Неля Григорьевна. Пукыса жадиды ни, дыр, эшъёс. Потэ, эктэ.